Чӑваш Енӗн тусӗсем! Сывлӑх сунатпӑр пурне те, аслисене те, кӗҫӗннисене те. Эпир Давид Портнов тата Таня Патшина. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма пуҫлама ҫав тери хавас. Кашни уйӑхрах ҫамрӑк корреспондентсенчен йӗркеленӗ пултарулӑх ушкӑнӗ сире ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан хастарсем ҫинчен тата Чӑваш Енри ачасен пурнӑҫӗ ҫинчен каласа парать. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр. Чи кӗтнӗ самант Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Телейлӗ пулма пӗчӗккисене мӗн кирлӗ-ши? Чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче Туслӑх хӗлхемӗ фестивалӗн малтанхи тапхӑрӗ иртрӗ. Спортпа та туслӑ, вӗренӳре те хастар, салма яшки те пӗҫерме пӗлет. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тренкасси шкулӗнчи Максим Васильев пур ҫӗре те мӗнле ӗлкӗрет тата ытти те. Ну, мӗнех, меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Эпир пуҫлатпӑр! Туссем, эсир пӗлетӗр пулӗ, 2023 ҫула Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ку савӑнтарать. Эпир те хамӑрӑн кӑларӑмсенче маттур, пултаруллӑ, телейлӗ ачасем ҫинчен каласа пама тӑрӑшатпӑр вӗт. Ҫапла, пирӗн республикӑра 18 ҫула ҫитмен 230 пине яхӑн ача пурӑнать. Телейлӗ пулма мӗн тата кам кирлӗ-ши? Паллах, атте, анне, юлташсем. Мана тата телейлӗ пулма спорт кирлӗ. Кашни ача хӑйне майлӑ шутлать. Интереслӗ хуравсене эпӗ Аслӑ Елчӗк шкулӗн ачисенчен те илтрӗм. Вӗсемпе тӑхтав вӑхӑтӗнче ыйтӑм ирттертӗм. Апла паллашар вӗсемпе часрах. 2023 ҫула Чӑваш Енри телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Пире ачасене телейлӗ пулма мӗскер кирлӗ-ши? Халех ыйтса пӗлетӗп. Салам, Володя! Мӗн вӑл саншӑн телей? Телей вӑл маншӑн атте-анне ҫумра пулни, шкултан килсессӗн сӗтел ҫинче пӑсланнӑ апат пурри. Телейлӗ ачалӑх вӑл ҫумра ларакан шаннӑ юлташ пурри. Мӗн вӑл саншӑн телейлӗ ачалӑх? Телейлӗ ачалӑх вӑл анне ҫемҫе алли, атте ачашӑн ҫупӑрлани, хаваслӑ шкула чупни, лайӑх паллӑсемпе вӗренни. Телей вӑл маншӑн ҫуралнӑ кунра нумай парне пани. Эпӗ кӗрешме юрататӑп, час-часах малти вырӑнсене йышӑнатӑп. Ку маншӑн телей. Телей вӑл маншӑн кукамай пирӗн патне килнӗ. Вӑл мана юмах вуласа парать. Мӗнле телей вӑл аттепе анне ҫумра пулни. Шкула каяс умӗн бутерброд туса пани. Телей вӑл аттепе аннепе Шупашкара кайни. Пурте пӗрле тутлӑ мороженӑй ҫини. Маттур, Таня! Ман шутпа, пӗтӗм тӗнчери ҫын телейлӗ пултӑр тесен ырӑ ӗҫсем ытларах тумалла. Йывӑр самантра пӗр-пӗрне те пулӑшма пӗлмелле. Хальхи вӑхӑтра чӑн-чӑн арҫынсем, салтаксем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем те пире телейлӗ тӑвас тесе тӑшманран хӳтӗлеҫҫӗ. Эпир вӗсене тав тума та пултаратпӑр-ҫке. Мӗнле майпа тетӗр-и? Кун ҫинчен малалла Лилия Львова ҫамрӑк репортер каласа парать. Шупашкарти 40-мӗш шкулта иккӗмӗш Б класра вӗренекенсем салтаксене яланах хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӳтӗлевҫӗсене вӗсем хӑйсен ӑшшине, юратӑвне парнелеҫҫӗ. Пӗлтӗр ачасем ашшӗ-амӑшӗ пулӑшнипе салтак валли ҫыру акцие хутшӑннӑ. Здравствуй, незнакомый солдат. Я тебя не знаю, но восхищаюсь тобой. Служба твоя нелегкая, но важна для всей страны. Паттӑрсене кӗтнине ачасем ҫыру шӑрҫаласа, сӑнӳкерчӗк туса ҫеҫ мар, парне ӑсталаса та палӑртаҫҫӗ. Акӑ нарӑс уйӑхӗнче Раҫҫейре Ырӑлӑх талисманӗ акци пуҫланчӗ. Иккӗмӗш Б класра вӗренекенсем те унран айккинче юлмарӗҫ. Муллине ҫиппипе усӑ курса ачасем хӳтӗлев хатӗрӗсем, сулӑсем ӑсталарӗҫ. Эпир паян учительпе алӑ ҫине ҫакмалли сулӑ турӑмӑр. Вырӑсла ӑна фенечка теҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫипсене ӗҫлеме. Кашни тӗсӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Эсӗ вӗсене пӗлетӗн-и? Сарӑ тӗс пуянлӑха пӗлтерет. Ҫилӗ юрату тӗсӗ. Ак мӗнле илемлӗ сулӑ пулчӗ паян. Мӗн авалтанпа сулӑ туслӑх палли шутланнӑ. Ачасем те вӗсене ӑсталанӑ чухне хӑйсен ырӑ кӑмӑлне палӑртаҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшма хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫак сулӑсене эпир гуманитари пулӑшӑвӗн пунктне кайса паратпӑр. Унтан вӗсене салтаксем патне ҫитереҫҫӗ. Ачасем вӗсене сулӑсене тӑрӑшса турӗҫ. Ҫар ҫыннисене йывӑр вӑхӑтра хавхалантарма пӗлмелле, палӑртаҫҫӗ ачасем. Ҫакӑн пек акцисем вара пире патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Манӑн сулӑ хатӗр вӑл салтаксене Чӑваш Ен ҫинчен аса илтерӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова тата Юрий Марков. Пӗрре пӗрел, иккӗ йӗкел, виҫҫӗ виҫе, тӑваттӑ тӑваткал, пиллӗк. Таня, эсӗ шутлама вӗренетӗн-и е темӗнле рэп вулатӑн? Улттӑ мӗнччӗ-ха? Улттӑ улттах ӗнтӗ вӑл. Ҫук-ха, Давид, эпӗ чӑваш вӑййисене шыраса тупрӑм, халӗ ушкӑн ҫине пайланма пулӑшакан сӑвӑ вӗрентӗм. Кану кунӗсенче ачасемпе вылясшӑн. Таня, хӑвӑртрах вӗренес тесен санӑн Туслӑх хӗлхемӗ фестивале каймалла. Унта выляма ҫеҫ мар, тем тума пултаракан ачапа та паллашма пулать. Туслӑх хӗлхемӗ фестиваль пуҫланиччен шутлӑ минутсем тӑрса юлнӑ. Кам кану пӳлӗмӗнче, кам кулиса хыҫӗнче репетици ирттерет. Сцена ҫинче йӑнӑш ярасран шикленеҫҫӗ ачасем. Мӑнҫырма шкулӗнче вӗренекенсем фестивале питӗ кӗтнӗ. Тинех тӗрлӗ ял ачипе тӗл пулма, паллашма пулать-ҫке. Мана паян ҫӳҫне анне ҫивӗтлесе ячӗ. Ирхине ҫиччӗре. Паян питӗ лайӑх кӑмӑл. Ташлас килет, юрлас килет. Сцена ҫинче эп питӗ нумай пулнӑ. Ҫавӑнпа хӑрамастӑп. Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӑнӑҫу кашнинех кирлӗ. Сцена ҫине пӗрремӗш тухакана вара пушшех те вӑл Шӑхаль шкулӗнчи Арина Иванова пулчӗ. Асамат кӗперӗ, асамат кӗперӗ, ҫавӑнтан турӗ, Атӑл тӑрӑх чуп. Мана анне паян ӑсатса ячӗ. Укалар питӗ лайӑх ташла, юрла. Мана йывӑр пулмарӗ. Мана вӗрентнӗ Долгова Светлана Владимировна. Пӗрмаях юрлатӑп. Шкулта та пӗрмаях юрлатӑп. Туслӑх хӗлхемӗ фестиваль сӑмах илемӗ, чӑваш вӑййи, янра чӑваш юрри тата чӑваш ташши номинацисемпе иртрӗ. Чулкас шкулӗн вӗренекенӗсем тӳресемпе куракансене тӳрех темиҫе енпе тӗлӗнтересшӗн пулчӗҫ. Чӗрӗ пытармалла тата вуник патакла вылянӑ май вӗсем юрласа та, ташласа та, халап каласа та пачӗҫ. Пелӗр, Вера, пелӗр, Вера, мӗнпе савӑнтаратӑн, Якур? Халап каласа патӑр-ха вӑл пире. Юрӗ, итлӗр апла, вырнаҫса ларӑр. Сцена ҫинче пӑтӑрмахсӑр пулмасть, кӗтмен ҫӗртен йӑнӑш тусан куляннине никама та кӑтартмалла маррине ҫамрӑк артистсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вылянӑ чухне вут пӗлӗнккине куҫармаллаччӗ, йывӑр пулнӑ. Чулкас шкулӗнче вӗренекенсем кӗҫӗн класс ачисенчен ушкӑн йӗркеленӗ. Пӗрле вӗсем чӑваш вӑййисене выляма пухӑнаҫҫӗ. Ялта нумайӑн выляҫ. Ну, ку вӑйӑсене вара тепӗр вӑйӑсене вылятпӑр, пытанмалла вылятпӑр. Ну, ну нумай вылятпӑр эпир ялта. Ушкӑнпа вылятпӑр, пӗччен вылямастпӑр эпир. Ҫулла та нумай ҫын килеҫ. Шупашкартан, Мускавран килеҫ. Усемпе те вылятпӑр. Туслӑх хӗлхемӗ фестиваль. 2007 ҫултах вӑй илнӗ. Кӑҫал ӑна 17-мӗш хут ирттереҫҫӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче мала тухнисем республика шайӗнче иртекен тапхӑрта хутшӑнӗҫ. Ӑна ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Максим Храмов тата Николай Скворцов. Туслӑх хӗлхемӗ фестивале хутшӑнакан ачасем кӗҫӗн классенче ҫеҫ вӗренеҫ-ха, ҫапах вӗсем чӑвашла илемлӗ калаҫма пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек маттурсенчен вӑхӑт иртсен чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пулаҫҫӗ те. Ӑҫтан пӗлетӗн? Акӑ, сӑмахран, Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тренкасси шкулӗнче вӗренекен Максим Васильев пӗчӗкренех ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Халӗ вӑл чылай ачашӑн тӗслӗх. Пӗр харӑсах спортра та, вӗренӳре те ӗлкӗрет. Ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан ачасем Тренкасси шкулӗнче те сахал мар. Вӗсенчен пӗри Максим Васильев. Унӑн сӑн ӳкерчӗкӗ ҫак стендра та пур. Максим шкул мӑнаҫлӑхӗ пулнине ҫак стендран ытларах унӑн хисеп хучӗсен пухмачӗ палӑртать. Курӑр-ха, мӗн хулӑнӑш вӑл? Унта 9 ҫул хушшинче тунӑ ҫитӗнӳсен аса илӗвӗсем упранаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Максим, чи асра юлнӑ конкурс ҫинчен каласа пар-ха. Нумай пулмасть эпӗ Тутаркасси шкулӗнче чӑваш апат ҫимӗҫӗ конкурса хутшӑнтӑм. Эпӗ унта салма яшки пӗҫернине видеороликпа кӑтартса патӑм. Максим халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркипе кӑсӑкланать. Салма яшкине те вӑл Геннадий Волков ӑсчахӑн рецепчӗ тӑрӑх пӗҫернӗ. Ҫак ӗҫре ӑна пӗр шкулта вӗренекен пике те пулӑшнӑ. Яшкана ямалаҫҫи йӗтерлӗ какай, шӑмӑллӑ какая, сурӑх какайӗ, чӑх какайӗ тата ӳпке, пӳре, чӗре, пӗвер. Арҫын ача шкулта 4 тата 5 паллӑсемпе вӗренет. Унӑн чи юратнӑ предмечӗсем чӑваш чӗлхи тата физкультура. Эпӗ тӑван чӗлхепе кашни ҫулах олимпиадӑна хутшӑнатӑп. Ҫиччӗмӗш класран. Кашни ҫул ҫӗнтерӳҫӗ пулатӑп. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Ҫӗнтерес тесен ӗҫлемелле тата тӑван чӗлхене юратмалла. Эсӗ вӗренӳре те спортра та маттур. Мӗнле килсе пыратӑн? Эпӗ вӗренме те юрататӑп, спорта та юрататӑп, ӗҫлеме те юрататӑп. Ҫавӑнпа ӗлкӗретӗп пуль. Кӑҫал Максим чӑваш чӗлхипе регионсен хушшинче иртнӗ олимпиадӑра призер пулнӑ. Халӗ унӑн пӗтӗм тӗнче шайӗнче тупӑшмалла. Ку, паллах, питӗ яваплӑ ӑмӑрту. Уроксем пирӗн ҫичшер, сакӑршар урок та хӑш вӑхӑтра хатӗрленетӗр тесе ыйтаҫҫӗ те эп калатӑп. Вырсарни кун килетпӗр. Унтан каҫхине пиллӗкре килетпӗр, пӗр-ик сехет ларатпӑр. Вот ҫавӑн пек вӗренетпӗр, ҫавӑн пек хатӗрленетпӗр. Пӗр-пӗрне пӑхаҫҫӗ те вырӑн йышӑннипе татах вӗсен кӑмӑлӗ пулать. Хутшӑнас килет вӗсен, вырӑн йышӑнас килет. А вӗсене тӗслӗх парса пыраканни вот ҫакӑн пек Максим. Максимӑн пиччӗшӗ Миша та шкулта вӗреннӗ чухне конкурс ӑмӑртусенче пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Эппин, пултаруллӑ та телейлӗ ҫемьере пирӗн ҫӑлтӑрчӑксем, пулас ҫӑлтӑрсем ҫитӗнеҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчен ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Лашникова тата Николай Скворцов. Кану кунӗсем инкексӗр иртчӗр. Кулӑр, выльӑр, савӑнӑр тата... Эпир ирттерекен Манӑн юратнӑ ӗҫ конкурса хутшӑнма та манса ан кайӑр. Туссем, сирӗн те ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма лекме май пур. Хӑвӑра блогер е ҫамрӑк журналист пек туйса юратнӑ ӗҫ ҫинчен видео ӳкерӗр те пирӗн пата ярса парӑр. Чи маттуррисен ӗҫӗсене хамӑрӑн кӑларӑмра та кӑтартӑпӑр. Сире вара парнепе савӑнтарӑпӑр. Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха вара эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулӑшатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!